Salaamu aleykum. Oui, wa aleykum salaam. Joŋ soŋo fele. Hawa. Bari a keta faamoo ti. Koteke. Ate wo la kuwo buka baayi de. Waati wo waati niŋ ŋa i je, konoo le be i la. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ karoolu bee kono i be nukundiŋ na? Hawa, muŋ ne mu? Niŋ i bee mu fulaŋ kiliŋo le ti, i jiibee i be ɲaamiŋ, i ka a fo ko m be a fulaŋo le mu i ti. Ko nte wo la kuwo ka i fo bala fa. Keemaa buka m bula. Nte keemaa ɲaa ye n je waati wo waati. Teŋ ne, janiŋ nte be a loŋ na miŋ be keriŋ, konoo be ɲaato. M be ke la ɲaadii? M bula. Niŋ i bee futuuta ɲoŋ na sanji 16 koomanto. Diŋ saba le be nte bulu, saayiŋ teŋ diŋ jelu le be ite bulu? Diŋ kononto. Fo i lafita football tiimoo le loo la? Saafoo kotenke de. N na football team. Muŋ na nte taa niŋ i taa maŋ kiliŋ? Fo i ɲinata n taa la? Wo miŋ ye a loŋ ko marché to, salaamu aleykum, aleykum salaam. A na wa. M be ke la ɲaadii? I kee niŋ n keemaa bee kiliŋ. A keta le ko rek nte ka n faŋ ne tanka. Wo doroŋ noŋ. Faŋ mu? N ka n faŋ ne tanka. I ye a loŋ i la bandiyaa, i buka bo a to. Ŋa i loŋ ne. I ye a meŋ i buka i faŋ saasa. Wala butuŋ niŋ a naata i ye duŋ laarandaa kono. Kaatu ŋa i loŋ ne. I daaji ko i buka wo baayi. Jumaa le ko n ka n faŋ ne saasa? Duutoo be taa, duutoo fele. Hani ite le duutoo ɲaa soto. Nte wo n ka ɲanta. Nte wo baaka de, n ka sii jaŋ ne. Niŋ a ko jaamiŋ buku, ŋa a bondi ŋa a domo. I ye a domo. Nte wo ka. I be teŋ de. Wallaahi. Nte buka n faŋ saasandi de. Family planning, nte dunta wo le to. Family? Family planning. Nte be wo le to. Dukareŋ maakoyi. Joŋ Samba, maakoyi, n samba i la ɲiŋ muuroo. Niŋ i maŋ samba i la ɲiŋ muuroo to, a te beŋ na de. Jumaa le ko i family planning? Hani n be taama la n ka jara jara n faŋ ye ne. Maakoyi. N ko. Jumaa le ko i family planning mu mooroo le ti? Woto maakoyi, safoo to niŋ safoo be i bulu, maakoyi jee. Bari Hawa, m be i tuloo buŋ na le de. Family plan mu muŋ ti, penkuwo loŋ wala booroo. I ka taa lopitaanoolu to, niŋ i taata lopitaani bundaa wo bundaa, i be doktoroolu tara la jee, wala i ye noosoolu tara jee. Niŋ i ye i tara jee, niŋ i futata jee doroŋ, i be i maakoyi la, i be i la wuluwo janfandi la noo ɲaamiŋ, haa. I maŋ a je kabiriŋ wo tumoo miŋ na n wuluuta n na ɲiŋ diŋ fulanjaŋo ɲiŋ na. Lamin dindiŋ. Yoo, waatoo le n na noosoo ɲiŋ naata a yitandi n na ko niŋ n lafita n faŋ deemaa la, pour ka n na wuluwo janfandi, n se duŋ noo le family planning. Kabiriŋ a naata a ye n check, n baloo check, a ye a jiibee n baloo niŋ miŋ bi taa noo la. A ye a yitandi n na ko n baloo niŋ penkuwo le bi taa noo la. Saayiŋ kari saba wo kari saba, n ka taa penkuwo le taa. I maŋ a je n na wuluwo janfata ɲoŋ na ɲaamiŋ, anduŋ fanaŋ n na dindiŋolu jiibee i be ɲaamiŋ. Haa? Bari Hawa, ite waati wo waati niŋ moo wo moo ye i je, niŋ i maŋ tara suusundiroo la, i be konoo be i la. I maŋ tara suusundiroo la, konoo be i la. Muŋ na nte ye ɲiŋ bee loŋ? Wo le ye a tinna n hakkiloo be a kaŋ ne, biriŋ n taata nurse. N na ɲiŋ nurse taa labaŋo, nurse faŋo ye a yitandi n na ko niŋ n maŋ n na wuluwo kaaɲandi, a te beŋ na n fee. Nte faŋo ye a loŋ ne, n be daamiŋ, hani n be taama la, i ka a mira niŋ moolu le ka n ɲori. N na ɲiŋ konomaayaa wa, n bataata le, n bataata le, fo n maŋ a loŋ n be ke la ɲaamiŋ. Hani ite maŋ bataa. Maakoyi, a te beŋ na, n maŋ ɲiŋ loŋ nuŋ. I maŋ a loŋ nuŋ. Baba. Iyo, nte ka taa. Baba. Muŋ na i ko i te duutoo domo la? Nte kaaɲanta le. I ye a loŋ wo tumoo. Anduŋ duutoo diyaata i ye ne, duutoo domo de. N kaaɲanta le. I ko nuŋ i maŋ a loŋ. Bari saayiŋ teŋ i fele i ye a loŋ. Niŋ i wuluuta, i ye taa i faŋ maakoyi. I se n kalamutandi ŋa naa kuliyo la, i ye a loŋ. Yoo, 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 bisimila. Yoo, butu i se m baa la. N koto. Baba Kari. Naam. Korinan. Yoo. A doroŋ. Yoo. Jaata duŋ le. A be suwo kono. A be suwo kono. Haa. Yoo, niŋ i taata. Haa. A fo a ye n bi naa jee. I bi naa jee. Haa, n be suulaariŋ a la. Yoo. I ye a moyi? Niŋ Ala sonta. Haa, haa, Dukare, a fo a ye n be suulaariŋ. N ka taa. Yoo. Bari bitu wo. N teerimaa, i naa saa doomaŋ doomaŋ. Ay, kasi te jee, kasi te jee. Kodi? Haa, haa. Yoo, n ka taa. Kasi te jee, haa. Yoo, a baraka. Awa. Naam, n koto. Wo ni kabiriŋ ka i kumandi mama. Anduŋ koto, n tuloo be i la le, niŋ Joŋ Saba le be diyaamoo la, wo le ye a tinna. Muŋ na i maŋ i danku baake? Anduŋ n be n danku kaŋ ne de n koto, fo i maŋ a moyi le doroŋ, kaccaalu be keeriŋ, wo le ye a tinna. N duwaa fulanjaŋo Hawa, i ye a faŋ, ite diŋolu faŋo la kuwo. Awa ite buka wo suula. Ite buka i diŋolu la kuwolu suula. Haa? Nte ka bo naŋ wuloo kono, ŋa dindiŋolu tara wo jii buloo to, i be kuwo la jee. Haa? A bonda m be la karamuŋo meŋ joo, wo le ye dindiŋolu bula cancaŋ wo ɲaama. I buka dindiŋolu la kuwo topoto. Haa? Ite maŋ tara kuu wo kuu la ɲiŋ suŋ kono jaŋ, niŋ a maŋ ke ka wulu wulu la la ko furu butoto. Haa? Muŋ na ite te bataa la wuluwo la wa? Ite bataa la baŋ? Haa? N koto, n koto, ɲiŋ kumoo duŋ, muŋ ne ye wo naati? N ko. N koto, muŋ nte la wuluwo, fo nte duŋ na konomaa, nte le ka a laa n faŋ kamma. I ka wo fo nte le. Hani ko n koto, i la ɲiŋ kumoo kaabakuyaata. I jiibee be n duuta. Koto n jiibee n be ɲaamiŋ. Fo nte le ka a laa n faŋ kaŋ. I be n duuta domoo meŋ na ko, Jooboo. I ka i ɲaama la ko siisiyo. N be kuma kiliŋ fo le. Je, awa kabiriŋ nte ŋa ite futuu. Sama ŋa kuliyo. Tili kandoo ŋa kuliyo. Wo diŋ nte dammaa le ka i futuuriŋo ti ɲiŋ saateŋ kono. Fo nte dammaa le futuuta jaŋ baŋ? Haa? Bari n be kuma kiliŋ fo le. I la ɲiŋ dindiraa masiŋo. Niŋ i maŋ ɲiŋ tiɲaa, n si masiiboo bo i kaŋ. Niŋ i maŋ ɲiŋ tiɲaa, n si masiiboo bo i kaŋ. N ko i kana kumoo moyi. N fele n be finti la, n bi taa Jaatayaa. Baa fele silaŋ, i konoo be ɲaameŋ, kari 9 sambaa be timma la, i wuluu waatoo maŋ jamfa. N bi taa jee, n donto kodoo la, ponsi saajiyo saŋ meŋ na, too meŋ be tu la jee, ŋa wo kafu ŋa dindiŋolu la karamoo joo. N ko i kana kumoo moyi. I kana kumoo moyi. I la dindiraa masiŋ, niŋ i maŋ ɲiŋ tiɲaa. Hawa, n si masiiboo bo i kaŋ. Wallaahi, n si masiiboo bo i kaŋ. Haa! Konte Joomalu fele. N kotoo ka diyaamu, diyaamu laa la n kaŋ. I ka a miira konomaayaa nte le ka a laa n faŋ kaŋ. Muŋ na ɲiŋ batawo be bo la nte kuŋ na waati jamaa? Muŋ na moo si tu diŋ wuluwo la? Fo i ye a miira ɲiŋ fanaŋ mu nte la duwaa kuwo le. Ŋa dunoo bee tu Ala bulu. Niŋ Ala sonta, tumandoo waatoo Ala be a bo la n kaŋ. Haa. Nte be taa, niŋ n be taama la fo n siŋo ka jarajara. Numtoo. Numtoo ka questionolu meŋ samba naŋ sukuloo to faŋ. Niŋ i ye a londi i kono fo kijoo te faŋ. Bari bii jee baŋ. Ɲiŋ jiibee baŋ, ɲiŋ jiibee doroŋ. N ko n na dindiŋolu saayiŋ i la karaŋo faŋo, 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 a naasita. I ka karaŋ muŋ na ko feeyaa feŋ. N na daaliŋ, niŋ a naata. Ko n niŋ dindiŋolu le bota study la jaŋ, n bota i study la. Sa a maŋ mee baake, niŋ n boroo fintita ka taa feeyaa. Haa. Bii marse keta ɲaadii? Ɲiŋ waati kono de a koleyaata le, bari bii wo. Ala tentu bii a fisiyaata. Yoo, i ye a miira i maŋ Kujaa duka. Kujaa garaama ɲe. Yoo, wo le ko diyaa n ɲe. Ite, waati waati le, tuloo ye soroŋ doroŋ doroŋ. Dani n be ɲina la. N naata niŋ Hawa le yaa. Faa Bakari ko ŋa a fo i ye ko a ka naa. Faa Bakari ko a ka naa jaŋ. A ko a ka naa jaŋ. Faa Bakari na ŋa a loŋ feŋ te a sii la jaŋ niŋ a maŋ ke kodi kodi. N batu jaŋ na a bi naa. Ŋa taa n ma. Faa Bakari. Aleykum salaam. Jas. A ko n na futata a waatoo. I futata a waatoo. Wallahi, wallahi. N suulata i la. Yoo, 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 yoo. Ya. Dada mu ne? Faa Bakari. Ɲiŋ waatoo bee kono, n niŋ saasaa be a kaŋ. N konoo ka n dimi le, ka n dimi, ka n dimi, ka n soo le cuku, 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 i ka a miira niŋ moolu le football la n kono. Nte faŋo ka munta, a munta jiibilaa niŋ wo benta. N ko le nuŋ officer domandiŋ. N bi naa noo ma le, n ye n maakoyi jee wulu 5 to. Kaatu, ayi, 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 ayi. I tooɲaa la, Jaara, Mandinkoolu ka a fo ɲiŋ ne, niŋ i be kuu doo la boroo fo la, kana le mu a fata moo ɲaa. Wallahi. N bi taŋo fankoo kana le. I ye a loŋ nte niŋ ite bee be jikiriŋ ɲiŋ credit union meŋ. Silaŋ falindiroo le keta wo. Wallahi. Wallahi, ɲiŋ credit union ka meŋ fo teŋ. Moo bee kawo le saata. Wallahi, wallahi. Falindiroo meŋ ke jee, a ye moo bee le beere maa, moo bee le toora. Wallahi. A ka n dimi le ko. A ka n soo le cuku, cuku. Ja. Bari i ye a loŋ, ite faŋo ye a loŋ ne. I la musoo, a be businessoo la. Nuŋ a buloo duu koto le. I ye a je. Yoo, nte la musoo duŋ wo te kuu daa to bii ko, niŋ a maŋ ke ka wuluu wuluu la a la ko furubutoo to. Wallahi. A ko munta ka wuluu wuluu la a la, ite la musoo be wo dammaa. Ka wuluu doroŋ. Ka wuluu doroŋ. Wo doroŋ. Wuluu doroŋ. Jaata, i ye a loŋ. Jaata, a benta kee kendoo le fee. N be bambandiŋ, n be kandiriŋ. Niŋ n tambita doroŋ saŋala so. N be tambita dindiŋolu ka a fo meŋ na kool. Faa Bakari, n ŋa i la kendeyaa, n ŋa a kalamuta. Bari n ko i la kendeyaa je, i maŋ kendeyaa ka tambi ntolu ti. Futuwo i maŋ a noo ntolu ti. Bari meŋ be jee, ntolu ka hakkilimaa le samba jee. Aniŋ n ka family, n na family n ka a plan ne. N ka n na family, n ka a kata le, i siyaata ɲaa wo, i laata ɲaa wo ɲaa, n ŋa i tembu tembu. Nduŋ n ŋa n na wuluwo fanaŋ, n ŋa contrôle ka. Bari jaŋ, ite ka ɲiŋ family planning meŋ fo de, wo le mu musu kuwolu le ti. Musoolu la kuwo le wo ti. Ko, family plan musoo niŋ kewo bee le mu. Musoo niŋ kewo. Niŋ i ye a moyi ko dimbaayaa, n ŋa a miira i ka a fo le, musoo niŋ kewo le ka dimbaayaa loo. Bari saayiŋ niŋ dimbaayaa loota, musoo niŋ kewo fanaŋ ɲanta dimbaayaa topatoo la. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Musoo niŋ kewo ɲanta ka dimbaayaa, kaatu i be diŋolu meŋ wuluu la. Niŋ i ye i tu jee, siniŋ saŋo be ke la meŋ ti, a ka munu ɲooyaa. Tooɲaa, tooɲaa. Nduŋ feŋ ne fo n ko i ka a fo meŋ ye condom. I ɲanta ka kati i ka wo soto. Yaani, i ye jara kana condom kumoo fo n ɲe. Ke futuuriŋ meŋ be konte, i ka condom kumoo fo n ɲe. Bisimila. Kana condom kumoo fo n ɲe. Bisimila. Kana a fo n ɲe, sila meŋ be jee. Nte ka taa Lamine yaa. Yoo. N batu n ŋa taa Lamine yaa. Tuma doo niŋ n taata Lamine yaa, wo be n donto la. Yoo, batu, janniŋ i bi taa. Jara bara kana siyaa ko. Ɲiŋ mu 50 la fandoo. Jara ɲiŋ mu muŋ ne ti? A taa duŋ de ko, i niŋ ɲiŋ taa. Jara, bari silaŋ nte tambita Cinkomu ɲimoo la le. Wo ɲiŋ teŋ Cinkomu. Cinkomu. Kondomu le ti. Kondom paketo le. Jara, wo de m maŋ a fo i ye kana kondom kumoo fo. I la kondomoo fele. A ko n ka taa. Jara. Jara, n duŋ maŋ ɲaŋ na je la le. Yoo, bisimila. I ye a je niŋ jumoo maŋ baŋ jaŋ na. Saamee laŋolu maŋ ɲaŋ na ka je la. Bisimila, taa. Bisimila, n duŋ bii buka kondom de. Bari a ka saama fanaŋ niŋ bo. Yoo, bisimila, taa. Bisimila, taa. A duŋ i la buuroo teema. Niŋ i te wo loŋ nuŋ, i ɲanta i la family plan la. Niŋ i ye a loŋ ko saama ka niŋ bo, i ɲanta i la family plan la. Ite be jaariŋ teŋ kos, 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 ka meŋ ka kondom Cinkomu la. Bari n batu baŋ? Wo tuma le kono dimi keroo ye i maa. Ke, niŋ n maŋ ɲiŋ ke n te n firi fasi la ɲiŋ. Niŋ n maŋ ɲiŋ ke n te n firi fasi la ɲiŋ bulu. Ɲiŋ nte maŋ a loŋ ɲiŋ mu moo siifaa le ti. Niŋ n be duŋ na a be findi la, a be duŋ na a be findi la, ɲiŋ na musoo bii, teŋ, teŋ, teŋ. A la musoo ka munta sanji 70. I ɲanta diyaamundi la le. Fabakary, i ye a je daa wo daa, ɲaa be wuliriŋ, a ɲaa be kandiriŋ doroŋ, a be kodi ɲinoo la doroŋ, a be a la dimbaayaa balundi la miŋ na. A be ke la ɲiŋ ti. A be ke la ɲaadii? N diyaamuta ɲiŋ ne fo n bataata. N diyaamuta ne fo n bataata. Ɲiŋ buka moo, ɲiŋ ka munta le nuŋ to, ɲiŋ se diyaamu a ɲaa wo ɲaa, n ka a ye ne ko family planning, waati wo waati niŋ a seeta n si family planning la kuwo fo a ye. Bari niŋ n ŋa a fo a ye waati wo waati a si kuma fo n ye miŋ ye a loŋ ko a te diyaa la n tuloo ye. N ko ɲiŋ wuluu jamaa faŋo, moolu ye foɲo wo la le saayiŋ. Haa? I ye wuluu sanji wo sanji, i ye wuluu sanji wo sanji, i ye wuluu. N batu, saayiŋ nte naata waaɲo to ŋa tabiroo. Niŋ ŋa tabiroo. N bee be a ke la. N bee le be a ke la. I ka n bee le be a ke la. Niŋ ŋa tabiroo, n si boolu kaaɲandiŋo taa, ŋa dindiŋolu taa bondi i ye jee ŋa a samba i ye. Bisimila. Kaatu bii, kabiriŋ n soota naŋ jee, ŋa Hawu faŋo tara siiriŋ ɲaamiŋ. A koyita n ma le bii, hani kontoŋo faŋo i maŋ a jonki. N be kontoŋ jonki la ɲaa, ɲiŋ be ɲiŋ yaayi, a be ɲiŋ saatee barabaroo bee yaayi la, fo a dafatoo ye funku la war, janniŋ a futa la suwo kono fo i ye kuu. Ɲiŋ be moo la ɲaadii? Niŋ i ye feŋ kayite i ye niŋ bo. I la dindiŋo faŋo sako i la Binta. Binta. Ite Binta la kuwo, a ka nte miira baake le. Ɲiŋ dindiŋo hakkiloo be diyaariŋ ko muŋ ne mu ɲiŋ. Liyo le mu, ɲiŋ dindiŋo liyo. Diyaariŋ, anduŋ ɲiŋ waati bee kono a maŋ tara ka taa karaŋo la, a koyita n ma le ko a bota karaŋo la. I ye a bondi karambuŋo to le. I ye a bondi karambuŋo to, i la ɲiŋ suukori dunoo bee taa la, i ye a laa ɲiŋ dindiŋ mereŋo kuŋ. Nuŋ a dindiŋo ɲiŋ dindiŋ ɲimmaa ɲiŋ saatee barabaroo bee, saayiŋ ɲiŋ saatee. Bari fanaŋ ŋa ɲiiɲaa fo doo de ke ɲaa sama teŋ. Ŋa taa waaɲoo kono. I la musoo be ɲiiɲaa la, a be siiriŋ ko i ka doo la ɲiiɲaa. Ayoo, i ye a loŋ muŋ diŋolu ti. Binta muŋ diŋolu ti. Wala ko paɲe sika. Bii wo kay, jaboo ka a lese, ne te si. Ha, inna lillahi. Nte maŋ a loŋ muŋ ne fale kuyaa mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ fale kuyaa ɲoŋo, nte nana maŋ a je. Yoo, nte niŋ Hawa la ɲiŋ futuwo, a bee mu fale kuyaa kenseŋo le. Fuwaareyaa dendikoo, a ye wo le duŋ n na. Saatewo fele, moo bee jututa n na, moo bee jututa n na, i ye n ke jele feŋo ti, i ye n ke fese fese moo ti. He, nte le jomoo le ta. Hani n balama dendikoo. Nte faamata wo saŋ na, n te wo fo noo la. Kondoŋ siimantaa saama wo timmariŋo n na suwo kono. Sanji jamaa jamaa wo maŋ ke noo. Dindiŋolu wuyu waya, wuyu waya, wuyu waya. Nte jaakalita. Hasan, n te wo ke noo la de, n te maŋ lafi ka konomaa saŋ. Ati no, no ma, i be konomaa la ɲaadii le, boy? Ite ka ke ɲaadii le ko moo miŋ ye a loŋ a maŋ life faŋo loŋ, boy? Nte niŋ ite meeta date kaŋ ɲaameŋ, boy. Siiɲaa kiliŋ dammaa ite be konomaa noo la ɲaadii le, n doomaa? Siiɲaa kiliŋ. Haa. Siiɲaa kiliŋ. Haa. N jiibee baŋ, n te maŋ lafi ka labaŋ ko n na friendoo be ɲaameŋ, i ka n moyi le baŋ. N ka miŋ duwaa, ŋa futuu, ŋa funti n na wo koridaa to. Bari n ka konoo taa saayiŋ teŋ ti n banta. N buka n miira a la faŋ. I la friend, i la moyi. Ite ka i la wo friend miŋ faŋo fo, boy, wo ye a ke le siiɲaa jamaa baa. Wo ye a puupaa le ke. Nte niŋ ite, n be kiliŋ dammaa le ke la, niŋ ŋa a ke doroŋ a banta le. Hasan, i ye a loŋ muŋ ne? I ye a loŋ muŋ ne? Kana n kamfandi yaama. N ko i ye n maŋ taa ke la. I la moyi baŋ, i la moyi woto n doo ke, ite maŋ nte kanu, boy. Ite ka ɲiŋ kanu kumoolu minnu bee fo, love takes all, boy. Yara fete, no, boy, ite, you are fake, man. Saayiŋ, i lafita le ŋa a ke ko. Yeah. I lafita le ŋa a ke. Yes, n futuu, saayiŋ saayiŋ, niŋ i ye n futuu, n be a ke la saayiŋ saayiŋ. Nte be ite futuu noo la ɲaadii le, n doomaa? Ite maŋ nte understand. Nte be ite futuu la, boy, nte doomaa, nte niŋ wo le ka laa paa, boy. Wo ka i sumunaa laaraŋo le faŋ kaŋ, boy, sulukundiŋo kono. Ah, ok. Niŋ ŋa i futuu, n be duŋ. N ko n dahandi baŋ, a kaaɲanta le, a kaaɲanta le. I ye a loŋ muŋ ne, ŋa a daŋ jee, i ye a moyi. Ŋa a daŋ jee, niŋ i pareeta time miŋ, i bi naa la. Ite, n ko n dahandi, i maŋ paree wo le ye a tinna, a ye a muna ite maŋ nte kanu. Yoo, loo jee, n ko n faŋ faŋo hayina kana. Niŋ a ye i tara jaŋ, a be i kuŋo kuntu la. Hey, boy, i maŋ i la dad worry, nte maŋ i la dad worry, boy. Ite maa maŋ ke dindiŋ ɲiimaa ti jaŋ nak. So nte duŋ, boy, nte lafita i feeboo la nak, Hasan, understand me? Hasan, i la moyi baŋ, nte ŋa a loŋ ne nte dammaa maŋ ke dindiŋ ɲiimaa ti jaŋ. Bari ŋa miŋ loŋ, ŋa n taa le loŋ, n ko i ye miŋ be n bulu, wo mu n taa le ti, anduŋ nte te n faŋo bula la n bulu, i ye n tiɲaa. Wo ne mu ɲiŋ ti. Ah, ok, no problem. I fanaŋ ye taa i la haajoo la. Hayi. Ah, wo le n love ti. Ok. Hey, Jib. Binta. Ɲiŋ doo tani ɲumaa le be looriŋ? Ee, wo kambaani fuuriŋo le n tonto. Mbuuroo fele. Ani a kaŋ. Baaba, Uncle ye kodoo dii i la le. Binta, wo le jomoloo be n na. Wo le jomoloo be n na. N maŋ kuu maa noo jee. Wallahi, n maŋ kuu maa jee. I ka taa miŋ? N niŋ Anti Jonsaba le benta marisee to. Jonsaba? Haa. A ko janniŋ n ka futa suwo kono, ŋa taa a ye. I ye futa? Haa, tooɲaa la futa jee, futa jee, a si ke noo. A be kinoolu dii la. Bari n ko i ye a loŋ dookuwolu be suwo kono le, maŋ domoroo. Haa. Yoo, bisimila, i si futa a ma. Yoo, bari, Binta. Naa. A si ke ɲaa wo ɲaa ɲaama, ali koo jaara fula tu n ɲe, i ye a moyi. Ali si koo jaara fula tu n ɲe. Ah, no problem. Fitaraŋo, i ka muŋ ne ke? Naa, ŋa a fo i ye ne, fitaraŋo la n te ŋa naa fitaroo. N ka bo naŋ jene le teŋ, Anti Jonsaba. Anti Jonsaba, ate le ye ɲiŋ dii n na, n niŋ a benta marisee to, a ko janniŋ n be futa la suwo kaŋ, ŋa taa a ye, ate le ye ɲiŋ kinoo dii. Bari ali si a domo, i ye a moyi. Baaba ko ali ye too bondi a ye jee, nte faata. N baloo faŋo maŋ kendeyaa, n ɲaa le faŋ ka miŋ. N na moo soto noo ɲiŋ to baŋ. Waati wo waati booloo, waati wo waati booloo. Fo muŋ tuma? Muŋ na ɲiŋ kuwo be baŋ na? I bambaŋ naŋ, nte faŋo ɲaa le ka mini. Haa. Boy, naa. Naa. N fanaŋ ŋa a fo i ye ne. Ite fanaŋ, naa, i be tu la kumboo la fo muŋ tuma? Naa, ŋa a fo i ye ne. N bataata Bintu, n bataata. Muŋ na moo soto ɲiŋ to? Waati wo waati booloo ye bo naŋ banta ka duŋ naŋ jaŋ. Bintu, i dookuwolu jiibee. N maŋ kuu wo kuu le ke noo i dookuwolu ye. Aniŋ karamoo deŋ a dendi ka kendente. Haa? I dookuwolu jiibee be ɲaamiŋ, Bintu. Wo mu tooɲaa le ti. Bari naa, ɲiŋ maŋ ke kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be taa la le fo fawo. Nte fanaŋ ka miŋ duwaa, ɲinaŋ niŋ i jiita kayira, i si a je ŋa taa i fanaŋ ye taa family plan ke. Bari nte nte, niŋ ite ko i be kumboo la teŋ, ntolu doolu be ke la ɲaadii le? A kuwo jaakaloo warata. Ɲiŋ kumoo maŋ ke dindiŋ kuu ti. Wo mu tooɲaa le ti. I ye a loŋ n ka dookuwo ke, n ka waafiroo ke bundaa daa to, lapitaani bundaa daa to. N na friend nurse doo le ye ɲiŋ family plan kuwo fo n ɲe. A maŋ ke family plan, komi i ka a ke ka i faŋo bali diŋ sotoo la. Bari niŋ dimbaayaa siyaata, i si a daŋ i ye wolu fanaŋ na saama dadaa. Bari n kumboo teŋ, i ɲanta i dahaa la ɲiŋ na, niŋ ite ko i be kumboo la, ntolu be ke la ɲaadii le? Wo le kumoo moyi. Niŋ ali sonta, n fanaŋ be wo ke la, kaatu bii nte maŋ moo soto noo a maŋ ke ite ti. Bari nte n bulu moo bee ye n bula. Kaatu ko muŋ i ko nte maŋ kuu kalamuta duniyaa kono niŋ a maŋ ke wuluwo ti. Baawo i ye ɲiŋ kumoo miŋ fo, a maŋ ke dindiŋ kuma ti. Niŋ ali sonta, n fanaŋ be i la kumoo moyi la. Kaatu n dimmusoo wo maa baa joo ti. Kaatu nte be daamiŋ, n baloo jiibee, n baloo bee le banta. N baloo bee banta. Wo mu tooɲaa le ti, a bee be bo la. Naa, bii biriŋ n taata Anti Jonsaba ɲolu yaa, fo n ɲaa bota i fee, n be i jiibee la, dindiŋolu bee be kontaani, i ka taa karambuŋo to, i be domori kendoo domo la. Miŋ maŋ ke ntolu la jaŋ ti, niŋ ŋa a miira n na wo la. Naa, n ko n maŋ a loŋ n be ke la ɲaameŋ, billaahi. Bari niŋ i fanaŋ ko i be kumboo la saayiŋ, n be ke la ɲaadii de? He, naa, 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 muŋ ne keta? Naa. Naa. Hee. Woto wuli ŋa taa konoto, ŋa taa Anti Jonsaba kumandi naŋ. Naa, ɲinaŋ wo kay. Ŋa i manene, niŋ ɲiŋ tambita, nte faŋo si i dandaŋ noo, i ye taa jee, i ye kuwo explain i ye a be ke la ɲaameŋ. Ŋa taa konoto. Bori i ye bari nte Omar kumandi a naa la. Ay, naa, naa, naa. Woto ŋa taa foloo fo i ye duŋ konoto. Ka wuluu kamera nana, nana tay wuluu me jol. Saŋ wo saŋ, saŋ wo saŋ, saŋ wo saŋ. Wala de ŋa a loŋ ne ko. Wuluu, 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 wuluu. Musoo be duŋ. Wo jiibee baŋ. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Yoo, Binta. Naa. A be di? Uncle. Yoo. Auntie. Naam. Alhamdulillah. A be ɲaadi? I faa la, a be kono? Haa, a be kono. A kuma ni ya. Yoo, ali si. Baba. Bari ŋa a loŋ niŋ a bota ɲiŋ, a be tuubi la. Kaatu Hawa la ɲiŋ wuluwo to, Hawa ye bataa siifaa ke. Ko Hawa be baluu la faŋ, Ala dammaŋ ne ye a loŋ. Ɲiŋ moo fuloolu bee ɲanta jalayi la. Ɲiŋ moo fuloolu bee ɲanta i bee la jalayi la. I ye a miira, niŋ i ko ko haa, i ka kiilaa mantoolu siyandi. Bari i maŋ a fo i ye a siyandi fo faŋo te samba noo la. Dindiŋo, ɲiŋ ne ka ke, i ye naa dindiŋolu taa, i ye naa siyaa i bulu, i ye naa siyaa i bulu, i ye naa siyaa, i te naa i topatoo noo la, i te naa i samba noo la. Niŋ i keebaayandiita, doolu ye a fo i be wuli la, i ye taa baa kubee, ite kuu te ite bulu, i ye taa faa siloo kaŋ, i te kuu ke noo. A la ɲiŋ kambandiŋo jiibee, moo maŋ a loŋ fo a futata fo a maŋ futa. Fo a maŋ futa. Haa? Moo buka a la kuma kendoo moyi. A maneeta le. Duniyaa moo ɲanta i hakiloo tu la baake le waay. Family plan maŋ ke ka moo faa. A maŋ ke ko ka duŋ booriŋo dammaa la. Family plan mu ka soŋ ka taa family plan. Salaam aleykum. Maaleykum salaam. Fabaka. Fabaka. Kota. Tana, tana. Yoo. Kota. A doroŋ. A butun ntolu wo Fabaka nte wo de. N be ali tentu la doroŋ. N be ali tentu la doroŋ. Ala dookuwo. Ala doroŋ ne be ali joo noo. Fabakary. Ala le be ali joo la. Fabakary. Fabakary. N ko, i ko kulu fadoo buka, a buka kuŋo taa i bara ka ɲaa le. A be wo ɲaama le, a be wo ɲaama le. Fabakary, n meeta a fo la i ye ne. N meeta diyaamu la i ye ne, n meeta a fo la i ye ne ko Fabakary, duŋ family planning. Wallahi, wallahi. I niŋ i la musoo bee duŋ family planning. A kummaata le. A bonda fahaambaliyaa doroŋ. Ite be ɲaameŋ teŋ, ite be rompuliŋ ɲaameŋ teŋ. I be fudaasiriŋ ɲaameŋ teŋ, niŋ moo moo la i salon ko ɲiŋ jomoolu ta le. Jomoolu ta le. Jomoolu ta le. Jomoolu, wo be n daa la. Wo be n daa la le, wallahi. Ite fo i ye a miira ko a to duŋ i la ɲiŋ dooyaa faŋo teŋ. Jaakaloo te, jaakaloo le be jee. Jaakaloo le. Family plan maŋ ke ko i ka i be la dindiŋo le faa la. Family plan maŋ ke booriŋo dammaa ti. Family plan maŋ ke ko, sila jamaa le be jee mennu ye a loŋ ko sila wo sila ite lafita a la, i se i samba niŋ wo la. I se i yaamari faŋo. I be i la wuluwo jamfandi la ɲoo la ɲaameŋ. Ŋa ali tentu doroŋ, ŋa ali jayi. Ala doroŋ ne be ali joo noo la. Fabakary, Fabakary. Sila le be jee miŋ ye a loŋ ko i se n tentu, i ye n jayi wo la. Wo le mu sila jumaa? Wo le mu ka taa family planning. I ɲanta taa la family planning. Ŋa wuli niŋ i ye wo ke, i be n kontaani la baake. Kaatu meŋ mu, fo i se i la dimbaalu, fo i se tembu tembu noo. Wo le mu. N pareeta wo la le, n pareeta, baa a fele silaŋ. A wo la wuluwo niŋ bii teema. Silaŋ, lookuŋ 2 timmandi. Lookuŋ 2 timmandi. A ko munta a la wuluwo fanaŋ i ka a calculate le. Wallahi, silaŋ meŋ be jee. Ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ. Meŋ be jee, ali ŋa taa. Awa. Ali si taa noo saayiŋ. Silaŋ ali ŋa taa. Ayo, bisimilla. Bawo. Family planning. Family planning. N bi taa wo le to ko. Alhamdulillah. Ko Jibila niŋ wayo be. Wallahi, wallahi. Ite be n kuŋo kana dulaa ɲini la, yaara faŋo, i faŋo hakiloo. Bisimilla, saayiŋ kuu meeriŋ ti jee. Bari ŋa a fo Binta ye a ye dindiŋo jiibee jee. Ok, ok. Ok, haa, ŋa taa. A kamfayi jee doroŋ, a kamfayi jee. A kamfayi. Bintu. Bintu wo. Bukari Jonsaba dindiŋ jiibee jee. Ŋa taa, ŋa taa, ŋa taa. Wallahi. Ɲiŋ jiibee, i ye too laa, i ye too laa, fo saayiŋ i ye too laa meŋ na, i ka muru kaŋ kono. Keebaalu ka muru. Ali, ali, wonde, wonde. Jiidi tan. Jiidi bana. Jiidi tan. Sanji 100 kutoo ka naa ŋa baluu.